عن أبي صفوان عبد الله بن بسر الأسلمي. Лакхахь вай вийцина волу РабиӀат, КаӀб кӀант, Аслами. Элчан хьадалча хилла волу иза. Цуьнан тайпана а волуш, Бусран кӀант Ӏабдуллах, Абу Сафван олуш хилла цунах, رضي الله عنه قال, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо аьлла: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано аьлла: خير الناس, нахалахь уггар диканиг мила ву аьлчи, من طال عمره, шен умар, дуьнен чу йоккхуш йолу хан ехий йолуш, дуьнен чу дукха а вехаш, وحسن عمله, шен Ӏамал хаза хилларг ву. Дала ма бохху, пайхамар ма бохху, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏамал еш верг ву. Оцул диканиг вац. Цундела иза пайхамар къастийна, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар диканиг ву аьлла. Вай декхар, вай вайн пайдехьа а ду, даим Деле дехар, сан умар яхъехьа, соьга дика Ӏамал яйтахьа аьлла. ХӀунда аьлча вай лакхахь ма хьехадарра, стаг кошахь висча, цуьнан шен Ӏамал бен ца юьсу, цуьнан гергарнаш, цуьнан даьхний лай велахь, бедар елахь, тӀетесса елахь, гӀайба велахь, уьш даьхний ца догӀу. رواه الترمذي, хьадис Тирмизис дийцина, وقال حديث حسن, хаза хьадис ду аьлла, аьлла цо.